Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ чӑнах та хӑйӗн ӗмӗрӗнче нумай пултаруллӑ ҫынран ҫӑлтӑр тунӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Людмила Яковлева. Вӑл сцена ҫине тухнӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче ачасем валли лартнӑ «Пӗчӗк хӗрача» спектакль пырать. Артистсем ӳсен-тӑрансен тата кайӑк-кӗшӗксен тумӗсене тӑхӑннӑ пулсан та вӗсене сассисенчен паллама пулать. Ятарлӑ костюмсем айӗнче республикӑри чи паллӑ та сумлӑ артистсем. Вӗсем юратнӑ ачасемшӗн темӗн те тума хатӗр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗр тумсенчен вӗсем вӑтанмаҫҫӗ. Чи хакли вӗсемшӗн ачасен йӑл кулли. Ҫак спектакльти пӗчӗк пике амӑшӗн рольне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Людмила Яковлева вылять. Вӑл 20 ҫул ӗнтӗ юратнӑ профессипе тӑрӑшса ӗҫлет. Йӑрӑс пӳллӗ, кӗмӗл саслӑ артисткӑран 17 ҫулхи пикен вӑй-хӑвачӗ тухать. Ҫакна курма килекенсем кӑна мар, юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Оперетта юрлама пулӑшаканӗ, малтанхи утӑмсем тума пулӑшаканӗ пирӗн пӗр ҫын Агриппина Зосимовна Иванова. Вот. Ҫавӑнпа та эпир Люсьӑпа яланах пӗрне курсассӑн йӑл кулсан та пире ҫитет. Ҫавӑн пек питӗ кӑмӑллӑ ҫын вӑл Людмила. Пӗрмах ун пек пӗчӗкрех хама, хам каланӑ пек калас мар-ха. Халӑх валли вӑл Людмила. Людмила пӗлетпӗр ӗнтӗ, людям милая. Вот. Ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ ят, ят та мӗне те пулин пӗлтерет пуль тетӗп. Людмила Валерьевна 20 ҫул хушшинче тӗрлӗрен рольсене вылянӑ. Евгений Онегинри Татьянӑна, Травиатӑри Виолеттӑна тата вунӑ-вунӑ сӑнар. Паллах, чӑвашсемшӗн Людмила Яковлева Нарспи рольне выляни питӗ ҫывӑх. Ҫитӗнӳсем нумай, ҫапах та пултаруллӑ хӗрарӑм малашне те куракансене хӑйӗн сассипе савӑнтарасшӑн. Кӗҫех вӑл хӑйӗн концертне ирттерӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков.